de Louis Aragon, extrait de son roman Les Poètes, la poésie. J'ai souvent essayé de m'imaginer la poésie comme le point fermé qu'on glisse dans une chaussette, histoire de voir s'il faut la repriser, ou la grimace d'un enfant à soi-même dans la glace. J'ai souvent essayé de m'imaginer la poésie comme la pêche à l'écrevisse, un chiffon rouge entre les pierres du ruisseau, ou l'étincellement nocturne d'un passage clouté dans une ville déserte, ou le geste subit vers le ciel d'une charrette à bras. J'ai vainement essayé de m'imaginer la poésie. On dit pourtant de moi que je suis un poète. Aussi fais-je des vers, par persuasion. Le jour se lève-t-il si chante l'alouette ou tout autre oisillon? J'ai demandé la poésie au téléphone. Il n'y a pas d'abonné au numéro que vous demandez. J'ai demandé la poésie à l'éclat des armes, inconnu au régiment. J'ai demandé la poésie au fond d'un verre, et la soif ne m'est point passée. J'ai demandé la poésie à toutes les portes. On m'a dit, ah, madame est sortie. Et moi, que voulez-vous que je devienne? Comme un qui s'est endormi sur l'escalier roulant, il saute drôlement à la dernière marche. On ferme les grands magasins. J'irai donc me laver dans la parole amère, je lancerai des galets dans la mer, au bout d'une jetée, au clignotement des phares, j'offrirai dans les rues, aux fenêtres, des oiseaux morts, au bout d'un bâton, je crierai « Chiffon, chiffon » dans l'aurore. Je m'allongerai comme le soleil sur les bancs de midi. N'y a-t-il pas, pour celui qui chante chez les sourds, un strapontin dans le métro? J'ai rencontré la folie au bord de la Seine. Tout le monde lui faisait des compliments. Je n'ai pas aimé sa coiffure, avec ses belles dents mises à la dernière mode. Je n'ai pas trouvé le crime si charmant que tout ça. J'entrerais bien m'asseoir le soir dans les églises, s'il n'y avait pas cette insupportable odeur d'encens. J'ai demandé la poésie au carrefour. On m'a dit qu'elle était occupée. Occupée à quoi? Nul ne me l'a dit. Je suis le pauvre qui m'en dit. Par charité, mes bons messieurs, la poésie... La poésie... n'y compte pas, dit l'un d'eux, car tu irais la boire. Alors, de Bernard Dimet, qui est mort lui aussi un peu prématurément, 15 jours avant son 50e anniversaire, il est mort le 1er juillet 1981. Et ce poème est également une sorte de testament. Je ne dirai pas tout. Je ne dirai pas tout. J'aurais passé ma vie à me décortiquer, à me déshabiller, à donner en spectacle à n'importe quel prix ce que j'avais de plus précieux, de plus original, plus vivant que moi-même. Au prix de quels efforts? Je ne le dirai pas. Je ne dirai pas tout. On passe au beau milieu de ces contemporains et la figuration n'est pas intelligente. Ils ont tous un cerveau fendu par le milieu, dont toute une moitié se transforme en silex. Je vais, jour après jour, enverrer contre tout vers mon point de départ. Cercueil aussi tranquille, aussi doux qu'un berceau. Le besoin de parler ne m'a pas réussi. Les hommes sont cruels et crèvent de tendresse. Les femmes sont fidèles aux amours de hasard. Tout le talent du monde est à vendre à bas prix, et qui l'achètera ne saura plus qu'en faire. L'animal a raison, qui s'est tué pour vivre. Les animaux sont purs. Ils n'ont pas inventé la morale au rabais, les forces de police, ni la peur du néant, ni le bon Dieu chez soi, ni l'argent, ni l'envie, ni l'atroce manie de rendre la justice. Les poissons de la mer n'ont pas d'infirmité. Là, chacun se dévore et s'arrache et s'étripe. Et le meilleur des mondes est encore celui-là, sans parole perdue, sans effort de cervelle, mensonge cultivé, mis au point sans technique. L'antilope sait bien qu'un lion la mangera.
Elle reste gracieuse, la savane est superbe, elle y prend son plaisir. Et moi, de jour en jour, je suis comme un crapaud, de plus en plus petit, écrasé, aplati, malheureux sous une planche de jardin. Le soleil me fait peur. Vos regards imbéciles ont eu raison de moi. Je ne dirai pas tout, j'ai compris trop de choses. Mais, de comprendre ou pas, nul n'en devient plus riche. La vie, comme un brasier, finira par gagner, attendu que la cendre est au bout de la route et que tous les squelettes ont l'air d'être parents. Je croyais autrefois à l'âge des étoiles et des sources et du rire et des premiers espoirs. Être né pour tout dire, n'être là que pour ça. Intoxiqué très tôt par le besoin d'écrire, je me suis avancé parmi vous, pas à pas. Et l'on m'a regardé comme un énergumène, comme un polichinelle au sifflet bien coupé qui savait amuser son monde. À la rigueur, le faire un peu sourire, le faire un peu pleurer. J'aurais pu devenir assez vite un virtuose, mais le goût m'est passé de parler dans le vent. Je ne dirai pas tout. J'ai le sang plein d'alcool, d'un alcool de colère, et je vais achever ma vie dans un bocal comme un poisson chinois. Peut-être un sélacanthe. J'aurai, j'en suis certain, de l'intérêt. Plus tard, vous aurez des machines à faire parler les morts. Je vous raconterai mes crimes et ma légende, et je vous offrirai des mensonges parfaits que vous mettrez en vers, en musique, en images. Mais vous aurez beau faire, je ne dirai pas tout. Je suis le descendant du vautour et du poulpe. Mes ancêtres autrefois survolaient vos jardins et sillonnaient vos mers. Je ne dirai pas tout. Tant de peines perdues. On peut avoir à 18 ans l'impérieux besoin d'aller prêcher dans le désert, devant un auditoire de fantômes illettrés, de beaux analphabètes, ou de milliardaires courtois, les plus les moins idiots qu'un ouvrier d'usine. Mais là, je m'ai passé des sermons de ce genre. Je ne dirai pas tout. Or, tout me reste à dire